Բարեւ, հարգելի բարեկամներ, այսօր մեր հիւրը պարոն Արա Սանճեանն է, պրոֆեսոր Արա Սանճեանը։ Նա մեր թանգարանի վաղեմի բարեկամն է, նա հայագէտների սերունդի, ամերիկահայ հայագէտների սերունդի փայլուն ներկայացուցիչներից մէկն է։ Սովորել եւ աւարտել է Երեւանի պետական համալսարանի պատմութեան ֆակուլտետը, ինչպէս ինքը ասաց, Գորբաչովի ժամանակներում, եւ ներկայ է, տեսել է Ղարաբաղեան շարժման այդ վերելքը եւ դրա մասին ունի յուշեր գրած, բազմաթիւ այլ աշխատանքների հեղինակ է, հատկապես սփիւռքեան կուսակցությունների մասին բաւականին բաներ ունի գրած, եւ Արան իր բնավորությամբ հետաքրքրվող, պտպտող անձնավորություն է, հետազոտող է, եւ ամենատարբեր թեմաների մասին ինքը միշտ ունի հետաքրքիր գաղափարներ։ Ես հուսով եմ, որ այսօր եւս այն, ինչ որ մեզ հրամցնելու է, խորհրդային իշխանությունն ու Հայոց ցեղասպանության հիմնախնդիրը, մեզ համար կպարունակի նաեւ նորութային պահեր։ Եկէք վայելենք արեւմտահայերէն, արեւմտահայերէն, հա, դասախոսությունը։ Շնորհակալություն։ Շնորհակալություն, պարոն Մարութեան։ Ճիշտ, ես պարոն Բարսեղեանի օրերէն ի վեր այս շէնքի մշտական յաճախորդն եմ իմ հայաստանեան համարեա բոլոր այցելություններուս ժամանակ։ Ուրեմն այսօրվա թեման խորհրդային իշխանություն բառը շատ լայն իմաստով պիտի հասկնանք, այսինքն եւ մոսկովեան Կրեմլը, եւ Հայաստանի տեղական իշխանությունները, եւ նաեւ հասարակության տարբեր խավերը, որոնք ընդհանուր ձեւով, ինչ, այս ամբողջ հայկական ցեղասպանությունը ինչ դեր ունեցած է խորհրդային Հայաստանի ընդհանուր կեանքի եւ, իհարկե, իշխող կուսակցության քաղաքականության մեջ։ Այս գաղափարը, որ ես ձեռնարկեմ, եւ հիմնական ըսելիքս անիկա է, որ սովորաբար մեր մօտ ընդունուած է այս պարբերացումը, թէ մինչեւ 1965-ը մէկ հանգրուան էր, եւ 1965-ին արմատապէս փոխուեցաւ եւ ստեղծուեցաւ երկրորդ հանգրուան մը։ Ես քիչ մը հարցականի տակ պիտի առնեմ ասի, եւ դասախոսութեանս մեծ, թէ մինչեւ 1991 պիտի հասցնեմ դէպքերու շարադրանքը, բայց նորութիւնները աւելի շատ մինչեւ 1965 են, եւ պիտի փորձեմ այնտեղ տալ, թէ ինչպէս եղան փոփոխությունները եւ 65-ի մեջ փոփոխությունը ինչ էր։ Այսինքն, 65-ը կարեւոր թուական է, բայց ամբողջական սահմանագիծ ես չեմ ընդունիր, ինչ որ նախահիսնամեակի եւ հետհիսնամեակի, ուրեմն այդ մասին է, որ պիտի խօսիմ։ Սա աշխատություն մըն է, որուն ես ձեռնարկեցի 2014-ին, հարիւրամեակի նախօրեակին, եւ իսկապէս ձեւով մը իմ վրաս պարտականություն դրաւ Ստեփան Աստուրեանը, հեռաձայնելով ինծի եւ ըսաւ. «Աս թեման միայն դուն կրնաս ընել, եւ պատրաստուիր եւ Պերքլի եկուր դասախոսություն մը տուր»։ Անկէ ի վեր երեք անգամ աս նիւթի մասին խօսած եմ, եւ ինչպէս պիտի տեսնէք, տակաւին աս նիւթը շատ երկար բան ունի, հաւանաբար գրքոյկի, փոքրածաւալ գիրքի մը կրնայ վերածուիլ, եւ ատոր համար այսօրվա տեսագրելու բան այն է, որ այսօրվա վիճակը ֆիքսելն է, որովհետեւ կ'ենթադրեմ, որ այստեղ կան թեմաներ, որ որեւէ ուսանող կրնայ առնել եւ զարգացնել, բայց գոնէ այն բանով, որ ասենք այդ գաղափարը իմս է եւ ատոր վրայ, որովհետեւ շատ դեռ կրնանք լայնցնել, ընկալելու համար խորհրդային հասարակության բարդ յարաբերությունները ցեղասպանության հետ։ Երբ որ ուսումնասիրությունս սկսա, ամենամօտիկ աշխատությունը, որ կար, Քլեր Մուրադեանի յօդուածն էր, La mémoire en République d'Arménie, les contraintes de la politique։ Անկէ յետոյ, երբ որ աշխատությունս ընթացքի մեջ էր, նաեւ Յարութիւն Մարութեանի գործը ելաւ, ուր իհարկե շատ աւելի լայն է, քան խորհրդային Հայաստանը, զոհերի յիշատակի օրուայ ձեւաւորումը, զարգացումները, մերօրեայ վիճակը, ուր, բայց նոյն խնդիրներէն մի քանին լուրջ կերպով արծարծուած են եւ հատման կէտեր կան։ Աղբիւրագիտական իմաստով կը տեսնէք, որ իհարկե բազմատեսակ աղբիւրներ կը փորձեմ օգտագործել, ինչ որ հնարաւոր է, բայց նաեւ իբրեւ գրական հիմք կան նաեւ այսպէս խորհրդային եւ հետխորհրդային տարիներուն լոյս տեսած ցեղասպանութեան մասին ուսումնասիրութիւններու վերլուծութիւններ, մէկ օրինակը Մհեր Կարապետեանի գործ է, մի քանի այլ գործեր ալ կայ, ուր ինքը համահեղինակ է եւ այլն, կան նաեւ հրատարակուած մատենագիտութիւններ, բայց իհարկէ խնդիրը շատ աւելի լայնին անցնիլն է, եւ մանաւանդ ես ինչ ձեւով որ խորհրդահայ պատմագրութիւնը կ'ուսումնասիրուի, շատ գրքունակ կը գտնեմ, այսինքն միայն գիրքին բովանդակութիւնը ամփոփել, երբ որ մենք ուսանող էինք, կ'ըսէի, պէտք է մշակես, չէ՞, մօտաւորապէս անկէ անդին չանցնիր պատմագրութեան ուսումնասիրութիւնը եւ այլ երեւոյթներ, որոնք ուղղակի այդ թուղթի էջին վրայ չկան, ուշադրութեան չեն առնուիր։ Խնդիրը այստեղ է, որ ցեղասպանութիւնը երբ սկսաւ, երբ աւարտեց, ես ամենապահպանողական դպրոցի ներկայացուցիչն եմ, ինծի համար ցեղասպանութիւնը 15-16 թուականն է։ Չի նշանակեր, որ անկէ առաջ թուրքեր հայեր չեն սպաննած, կամ անկէ ետք թուրքեր հայեր չեն սպաննած, բայց ինչ որ 15-16 է, իւրայատուկ է եւ միւս դէպքերու հետ կարելի չէ համեմատել։ Համիտեան չերթերուն մէջ տեղահանութեան գաղափար չկայ, Քեմալի ոճիրներուն մէջ աւելի շատ war crimes-ի context-ի մէջ կը մտնէ, քան թէ ինչ որ յստակ ցեղասպանութիւն ընելու, թէեւ գիտեմ, որ հայերու մօտ ամբողջը մէկ ամբողջութիւն ցոյց տալու բանը մեծ է, այսպէս մղումը։ Ամենայն դեպս, հիմա քիչ վերջ պիտի ասեմ, որ աս վէճը երկրորդական է, երբ որ այս հարցի քննարկման մէջ կը սկսենք։ Ինչ տեսակի նիւթեր կարեւոր են այս ամբողջ պատկերը գծելու համար, ես այստեղ դասակարգած եմ կոմունիստական կուսակցութեան կամ համայնավար կուսակցութեան քարոզչական եւ բանավիճային գրականութիւնը, յատկապէս 1920-ական թուականներուն ասիկա շատ կարեւոր աղբիւր է, Խորհրդային Միութեան մէջ պաշտօնապէս արտօնուած եւ հրատարակուած գեղարուեստական երկերը, քանի որ բոլորն ալ կ'անցնէին քաղաքական գրաքննութենէ, անոնց բովանդակութիւնը շատ բան ցոյց կու տայ, թէ ինչ կարելի էր ըսել, դպրոցական եւ համալսարանական դասագրքերը, որ տպուած են Խորհրդային Միութեան ժամանակ, պատմագիտական ուսումնասիրութիւնները, բանաւոր պատմութեան գրառումները, ինչպէս նաեւ արուեստի այլ մարզեր, ուր ցեղասպանութիւնը արտացոլուած է, ինչպէս նկարչութիւնը, քանդակագործութիւնը, շարժապատկեր, այսինքն կինօ եւ այլն։ Անշուշտ նաեւ պիտի խօսիմ աւելի ուշ քիչ մը նաեւ այլախոհական շարժումներու մէջ նաեւ ցեղասպանութեան ընկալման մասին։ Ինչպէս նաեւ որոշ գործեր կան, որոնք, ըսենք, ռուսական բառով тамիզդատներ եղան, այսինքն հրատարակուեցան արտասահմանի մէջ, թէեւ ցեղասպանութեան հետ կապուած քիչ կայ, բացի, ըսենք, Շիրազի երկերու, որոնք դժուար էր Հայաստանի մէջ տպուիլը մինչեւ Գորբաչովեան ժամանակը։ Ինչպէս ըսի, որ արդէն կը խօսիմ այլախոհական շարժման մասին, եւ ինչպէս նաեւ Սուրբ Էջմիածնի գործունէութեան մասին, քանի որ, ինչպէս գիտենք, Սուրբ Էջմիածնի գործունէութիւնն ալ խիստ կերպով վերահսկուած էր խորհրդային իշխանութեան կողմէ, եւ իրերահաջորդ կաթողիկոսներ գիտէին, որ ինչ կարելի է ըսել եւ ինչ կարելի է չըսել, չէ՞։ Բայց ուրեմն նոյնիսկ իրենց դիրքորոշման փոփոխութիւնը շատ կարեւոր է, որտեղ կը նշանակէ, որ խորհրդային թոյլատուութեան սահմանները կը լայննային կամ կը նեղնային։ Բայց այստեղ է, որ պիտի ըսեմ, որ երբ որ սկսայ ուսումնասիրել, տեսայ, որ կարելի չէ միայն 15-16-ին վրայ կեդրոնանալ, որովհետեւ այնտեղ եղած հարցերը անառարկելիօրէն կը կապուին նաեւ 19-րդ դարու երկրորդ կէսէն ետք արեւմտահայութեան ընդհանուր պատմութեան հետ։ Եւ ինչ որ այնտեղ թոյլատրուած է կամ չթոյլատրուած, նաեւ կ'ազդէ, թէ ինչ կարելի է գրել կամ ինչ արգիլուած է գրել Հայկական Ցեղասպանութեան շրջանին։ Ուրեմն սկսենք առաջին շրջանը, որ ըստ իս 1920 թուականէն մօտ 1935 թուականն է։ Այսինքն, 35 թուականը մօտաւորապէս այն թուականն է, ուր Ստալինը շրջադարձ կատարեց դէպի ազգայնականութիւն, այդ մասին կը խօսենք աւելի ուշ։ Խորհրդային պատմագրութեան այս շրջանին համարեա ամբողջական բացակայութիւն կայ որեւէ գիրքի, որ ցեղասպանութիւնը իբրեւ այդպիսին կ'ուսումնասիրէ, թէեւ հայկական հարցի մասին որոշակի կարծիքներ կան խորհրդահայ ղեկավարներու գործի մէջ, կամ ըսենք Աշոտ Յովհաննէսեանի ներածականը Ջեմալ Փաշայի յուշերու թարգմանութեան մէջ երեւի ամենամօտիկը կու գայ այդ շրջանին։ Շատ հետաքրքրական հատոր մըն ալ կայ, 1930 թուականին տպուած արեւմտահայ բանաստեղծներու մասին, եթէ չեմ սխալիր, Նորենց եւ Ալազանն են խմբագիրները, անոր ներածականը ուղղակի պատմագիտական թեքստ մըն է, ուր կու տայ, թէ ինչով տարբեր էր խորհրդային պատմագրութիւնը այդ ժամանակ հետագայ պատմագրութենէն, որ մեր սերունդները ծանօթ են, եւ ան ալ կ'արժէ նայիլ։ Բայց գլխաւորաբար պիտի Ալեքսանդր Միասնիկեանի, Աշոտ Յովհաննէսեանի եւ Արտաշէս Կարէնեանի գրութիւններուն մէջէն դուրս հանել կեցուածք մը։ Իհարկէ ասոր նախնական շրջանը կ'երթայ դէպի 1920-էն առաջ, բայց կեդրոնով 1920 թուականին ես փորձած եմ այստեղ ամփոփել հիմնական գիծերը։ Կոչ դասակարգային համերաշխութեան եւ միջազգայնականութեան, այսինքն հարցերուն պէտք է նայիլ դասակարգային տեսանկիւնէ, յեղափոխութեան արտահանման գլխաւոր նպատակ, որ յատկապէս մինչեւ 1926-27 շատ ուժեղ էր, յետոյ սկսաւ թուլնալ, եւ ընդդէմ բոլոր տեսակի ազգայնականութիւններու, նոյնիսկ ռուսական ազգայնականութեան։ Եւ այսինքն ասիկա շատ կարեւոր խնդիր է։ Իրենց արգումենտ, բաները, փաստարկները, բոլշեւիկները խաղաղութիւն բերին Անդրկովկասին։ Այդ ժամանակ եւս, ինչպէս այսօր, մարդիկ կային, որոնք դժգոհ էին այդ խաղաղութենէն, եւ օրինակ Սիմոն Վրացեանը կ'ըսէր, որ գերեզմանի խաղաղութիւն է ասիկա, օրինակ, եւ այլն։ Երկրորդը, կարեւոր խնդիրը, երբեք Խորհրդային Միութեան մէջ չէ եղած ժխտում, թէ Օսմանեան կայսրութեան մէջ 1 միլիոն եւ աւելի հայեր զանգուածային կոտորածներու ենթարկուած են ու գաղթական եղած են։ Տարբերութիւնը այն է, որ ով է յանցաւորը, որ այդ օրուան հասանք։ Թրքահայ աշխատաւոր զանգուածները բուրժուական գաղափարախօսութեան զոհերն են, եւ անոնց ողբերգութիւնը անառարկելի օրինակ է, որ անվերահսկելի ազգայնականութիւնը ինչի կրնայ յանգիլ։ Այսինքն, այդտեղ այդ քարոզը կայ յեղափոխական նոր դասակարգային աշխարհը ստեղծելու, որ իբրեւ թէ պիտի բացառէ այսպիսի բաներու կրկնութիւնը։ Ո՞վ է պատասխանատուն։ Բոլորը, բացի բոլշեւիկները, մօտաւորապէս այդպէս է։ Բոլոր իմպերիալիստական պետութիւնները եւ յատկապէս ռուսական ցարիզմը։ Մանաւանդ սկիզբը շատ-շատ զօրաւոր։ Օրինակ, այդ յօդուածի մէջ կար, որ դաշնակցականները աւելի վատ են, քանի որ ռուսական ցարիզմի պաշտպաններն են։ Ռամկավարներուն կարելի է քիչ մը հանդուրժել, որտեղ ռամկավարները արեւմտեան կապիտալիզմի լաքէյներն են, եւ քանի որ արեւմտեան կապիտալիզմը նուազ վատ էր, քան ռուսական ցարիզմը, ինչքան ալ այսօրուայ մեզի համար անտրամաբանական թուին այսպիսի բացատրութիւններ, բայց այսպիսի տեքստեր կարելի է գտնել այդ տարիներուն գրուած։ Արեւմտեան իմպերիալիստներուն կը կցուին նաեւ միսիոներները, իբրեւ մէկ այլ, ըսենք, շարժում։ Ռուսահայ բուրժուազիան յանցաւոր էր, որ իր վարած քաղաքականութեամբ ազգամիջեան թշնամանք հրահրեց Օսմանեան կայսրութեան գիւղացի դասակարգին մէջ եւ այլն, դէմ էին կամաւորական շարժման, ի դէպ, բան մը, որ մինչեւ վերջ մնաց, մինչեւ Գորբաչովեան տարիները, նոյնիսկ աւելի ուշ կամաւորական շարժման մէջ պաշտօնական պատմագրութիւնը միշտ քննադատական էր, թէ այդ շարժումը պէտք չէր ձեռնարկուէր։ Բնականաբար կղերականները ամէն տեղ յանցաւոր են, խօսքը 20-ական թուականներու բոլշեւիկներու մասին է, յանցաւոր է նաեւ օսմանեան վարչակարգը, բայց հոս վատ լուրերը կ'աւարտին։ Թուրքիոյ մէջ եկած են նոր յեղափոխական ուժեր, Խորհրդային Միութեան մէջ եկած են նոր յեղափոխական ուժեր, եւ անոնք միասնաբար նոր աշխարհ մը պիտի կերտեն, այսպիսի գաղափար մը կայ։ Եւ թէ ինչու եւ ինչպէս այս ամբողջը ստեղծուած է, դեռ լուրջ ուսումնասիրութիւն չի կայ։ Սկսեալ Գորբաչովեան օրերէն մինչեւ օրս անընդհատ շեշտադրումը կայ, որ բոլշեւիկներու դիրքորոշումը քննադատել եւ բոլշեւիկներու դիրքորոշումը տեսնել իբրեւ ռուսական դիրքորոշում եւ ձեւով մը այդպէսով ընդհանրացնել հարցը ռուս եւ այլ այդ պայքարի մէջ, բայց ասիկա մեր հրապարակախօսներուն կողմէ է, կամ եթէ պատմաբաններ կան, աւելի հրապարակախօսի դերին մէջ այսպէս կը գրեն, քան թէ լուրջ պատմագիտական ուսումնասիրութիւն։ Օրինակ, 30 տարի անցած է բոլշեւիզմի թուլացումէն, բայց տակաւին ուսումնասիրութիւն մը չի կայ, թէ օրինակի համար այդ օրերուն, որ տեղի կ'ունենար Եղեռնը, բոլշեւիկեան մամուլը ինչ կը գրէր եւ այդ փոփոխութիւնները ինչպէս իրականացան մինչեւ, ըսենք, 1920 թուական, երբ որ դարձան իշխող կուսակցութիւն։ Բոլշեւիկեան թերթերու պակաս չի կայ, անոնց ժողովածուները կան, կը մնայ միայն մէկը նստի եւ աշխատի։ Այսինքն, ուրիշ դժուարութիւն մը չի կայ այս հարցը առաջ տանելու համար։ Հիմա ետ գալով 20-ական թուական դիրքորոշումներուն, լաւ, ինչպէս պիտի յաղթահարել եղած աղէտը, պէտք է յեղափոխականացնել եւ խորհրդայնացնել ամբողջ Արեւելքը, եւ այս գործընթացի մէջ քեմալականները կամայ ակամայ կրնան ըլլալ խորհրդային իշխանութեան դաշնակիցները։ Թէեւ սա ալ ոչ միայն փոփոխութիւններու կ'ենթարկուի, այլ նոյն ժամանակ երբեմն տարբեր հեղինակներու մօտ տարբեր կարծիքներ կարելի է գտնել քեմալականութեան մասին։ Անոնք ամփոփելու փորձ մը ըրած է Վահրամ Տէր Մաթեւոսեանը իր գրքին մէջ, բայց վստահ եմ, որ շատ աւելի դեռ առաջ երթալու եւ աւելի խորը ընելու տեղ կայ։ Հայ գաղթականներն ու որբերը, մանաւանդ եթէ իրենք դրականօրէն տրամադրուած են խորհրդային իշխանութեան, աշխատաւորական խաւերէն, կ'ըսէր, կրնան գալ եւ միանալ սոցիալիզմի կերտման աշխատանքին, իսկ եթէ չեն ուզեր գալ կամ չեն կրնար գալ, պէտք է իրենց ապրած երկիրներու մէջ միանան տեղւոյն կոմունիստական կուսակցութիւններուն եւ տապալեն ամէն տեղ կապիտալիստական կարգերը, եւ ամբողջ աշխարհը կ'ըլլայ յեղափոխութիւն, եւ մենք կը մտնենք նոր աշխարհ։ Ասիկա ընդհանրապէս 1920-ական թուականներու մանթրան է, որ անընդհատ ասոր շուրջ կը դառնայ, բան։ Այսինքն, ինչպէս ըսի, անգամ որ Ստալինը կու գայ իշխանութեան գլուխ, այդ յեղափոխութիւնը արտածելու քաղաքականութիւնը լրջօրէն կը սկսի փոխուիլ եւ կամաց-կամաց պիտի բան ձեւով նայի։ Առաջին հերթին կրնանք ըսել, որ բոլշեւիզմի գաղափարական դիրքորոշումը ազգայնականութեան բոլոր տեսակներուն դէմ էր, եւ բոլշեւիկները նաեւ դէմ էին հայ ազգային կուսակցութիւններուն անխտիր, անկախ թէ վերջիններս ինչ դիրք ունէին խորհրդային իշխանութեան նկատմամբ։ Եւ երկրորդը, բոլշեւիկ քեմալական դաշինքը շատ կը շեշտուի, բայց հոս պիտի նայենք, որ ես կարծեմ, որ այստեղ երկու հանգրուանի պիտի բաժնենք։ Մէկը կարճ հանգրուան մը, ընդամէնը մի քանի տարի, ուր յոյս կար, որ քեմալական շարժումը ինչ որ արեւելքի մէջ մեծ յեղափոխութեան մը սկիզբը կը դառնայ, յետոյ կը դառնայ, երբ որ Խորհրդային Միութիւնը կը սկսի ընդգրկուիլ համաշխարհային քաղաքական սիստեմին մէջ, բարիդրացիական յարաբերութիւններ պահել դրացի երկրի մը հետ, առանց սակայն այլեւս մեծ ակնկալիքներ ունենալու, որ Քեմալը ինչ որ շուտով կամ Թուրքիան պիտի վարաճի դէպի բոլշեւիկեան բանի։ Ատոր համար այստեղ նաեւ շեշտադրումը, թէ ինչպէս նայիլ անցեալին, կարծեմ որոշակի փոփոխութիւններ եթէ ենթարկուի, եթէ մէկը նստի եւ ժամանակագրականօրէն նախադասութիւնները, բառերը վերլուծէ։ Դեռ այնտեղ չեմ հասած, որ նիւթը ամբողջական ըլլայ, որ սկսիմ ետ կարդալ ժամանակագրականօրէն ու տեսնել փոփոխութիւններ եղած են թէ ոչ։ Ես սակայն կը կարծեմ, որ այս բացատրութիւնը բաւարար չէ։ Առաւել եւս անբաւարար է հարցը միայն Քեմալ, Լենին եւ հետագայ յարաբերութիւններով դիտելը, որ հիմա ամենատարածուած մեկնաբանութիւնն է։ Կարծեմ, որ այլ երեւոյթներ եւս կային։ Մէկ, բոլշեւիզմը արեւելահայ երեւոյթ էր։ Գրել բոլշեւիկ կուսակցութեան, գրել խորհրդային Հայաստանի պատմութիւնը կամ Արեւելեան Հայաստանի, բոլշեւիկ ղեկավարներուն համարեա նոյնն է, ինչպէս գրել բոլշեւիկ կուսակցութեան պատմութիւնը։ Եւ այդ կուսակցութեան պատմութեան մէջ արեւմտահայութիւնը դեր չունէր։ Այդ իմաստով խորթ էր եւ ինչպէս մտցնել այդ յեղափոխական իրենց պատմութեան մէջ, դժուար էր։ Երկրորդը, բոլշեւիկի բացասական դերը ռուսական ցարիզմի հանդէպ։ Եթէ դու պիտի խօսիս Եղեռնի մասին, տեղ մը նաեւ պիտի ընդունիս, որ ցարական բանակները որոշ հայերու կեանք փրկեցին։ Չէ՞։ Եւ ասիկա իրենց համար շատ դժուար պիտի ըլլար, առաւել եւս, որ այս ճակատին վրայ թուրքերն է, որ առաջին թնդանօթը կրակեցին եւ ոչ թէ ռուսերը, եթէ պատերազմի բանն է, եւ ասիկա լուրջ խնդիր էր։ Առաջին աշխարհամարտի մէջ անշուշտ նոյնը ոչ միայն ռուսական ցարիզմի նկատմամբ կայ այդ դիրքորոշումը, այլ ընդհանրապէս Անտանտի նկատմամբ։ Եւ խորհրդային պատմագրութիւն առաջին տարիներուն Գերմանիան շատ աւելի նուազ յանցաւոր կը համարէր պատերազմը սկսելու համար, քան ինչ որ էր կարծիքը Արեւմուտքի մէջ։ Հետագային իհարկէ սա կը փոխուի Հիտլերի հրապարակ ելլելով։ Սա եւս կարեւոր երեւոյթ է, որովհետեւ հայերը այս պարագային գրել հայկական ցեղասպանութեան մասին անպայմանօրէն աւելի Անտանտի մօտիկ քաղաքականութիւն պաշտպանելու նպատակ պիտի ըլլայ, որովհետեւ գործադրողները հակառակ ճամբարի օսմանեան եւ գերմանական պաշտօնեաներն էին։ Սա կարծեմ աւելի բան։ Հիմա այդ տարիներուն խորհրդային կրթական համակարգի մէջ պատմութիւն դասանիւթ չի կար։ Ինչ որ կը տրուէր դասակարգային պատմութիւն եւ այլն, եւ նոյնիսկ ազգային բնոյթ չունէր, որոշակի այսպէս դրուագներ, ասենք Սպարտակի ապստամբութիւն, այս այդ բաները աշակերտները կը սորվէին։ Այդ իմաստով խօսիլ, որ դպրոցի մէջ ցեղասպանութիւն կար, չէ, չի կար, ընդհանրապէս պատմութիւն չի կար։ Ոչ հայկական պատմութիւն կար, ոչ ռուսական պատմութիւն կար։ Պատմագրութեան պարագային կային հին մասնագէտները եւ այսպէս կոչուած նոր պատրաստուող մարքսիստ քատրերը։ Մարքսիստ քատրերը բնաւ հետաքրքրուած չէին ցեղասպանութեան թեմաներով, հիներուն մէջ ալ մեծամասամբ միջին դարերով կը զբաղէին, միակ բացատրութիւնը հիներէն, եթէ այս բառը չակերտներու մէջ առնենք, Լեոն է, որ կտրուկ շրջադարձ մը կը կատարէ իր պատմագրութեան մէջ, պատերազմէն եւ ցեղասպանութենէն յետոյ, եւ շատ կը մօտիկանայ բոլշեւիկեան դիրքորոշումներուն, եւ այդ իմաստով ալ որոշ չափով իր գործերը ընթացք գտնեն եւ իհարկէ արտասահմանի դաշնակցական եւ յատկապէս հնչակեան կուսակցական շրջանակներու մէջ ուղղակի Լեոյի հանդէպ կը ստեղծուի շատ ժխտական կերպար, քանի որ իր քննադատողն էր այդ ազգային ազատագրական շարժումներուն։ Եւ անցեալիցի մէջ, եւ թրքահեղափոխութեան գաղափարաբանութեան մէջ, իհարկէ, Դրոյին, բան, Լեոյի դիրքորոշումները բաւականին մօտիկ են կոմունիստական կուսակցութեան գաղափարախօսներու մօտեցումներուն։ Այստեղ հետաքրքրական տարբերութիւնը Եվգենի Թարլեն է։ Չեմ գիտեր քանի պէտք է, ինչքան պէտք է մտնեմ մէջը։ Թարլեն հին պատմաբաններէն մէկն էր Խորհրդային Միութեան մէջ եւ 1928-29-էն սկսեալ թիրախ դարձաւ քննադատութեան, մաս կազմեց այդ ակադեմականներու գործին, որոնք կը մեղադրուէին, թէ կ'ուզեն ցարիզմը վերականգնել, աքսորուեցաւ։ Յետոյ Ստալինը քաղաքականութիւնը փոխեց եւ որ աւելի ազգային դարձաւ, ետ եկաւ եւ բազմաթիւ գործեր գրեց, որոնք շատ համահունչ էին Ստալինի պատկերացումներուն ռուսական պատմութեան, որոնց մի քանի նոյնիսկ հայերէնով կան, Նապոլեոնի արշաւանքը դէպի Ռուսաստան եւ այլն, որոնք բաւականին տարբեր ոճով գրուած են, քան առաջ։ Թարլեն ունի գործ մը Եւրոպան իմպերիալիզմի շրջանին, ուր ամբողջ գլուխ մը կը խօսի հայկական ցեղասպանութեան մասին, մինչեւ Սողոմոն Թեհլիրեանի դէպքով։ Եւ այդ ժամանակուան շատ եզակի երեւոյթ է։ Հիմա այդ գլուխը չէ քննադատած, այդ ամբողջ գիրքը հետագային քննադատուած է, որ գիրքը 28-ին եղած է եւ 28-ի վերջաւորութեան 29-30-ին եղան հալածանքները, ընդհանրապէս այդ ամբողջ դպրոցին նկատմամբ։ Եւ երբ որ 1965-ին, ես արագ ցատկեմ, 65-էն յետոյ սկսան դարձեալ խօսիլ հայկական ցեղասպանութիւնը ռուս մտքի գնահատմամբ եւ այլն, Թարլէէն բացի շատ մարդ չի կար յիշատակելիք, եթէ ասենք Մնացականեանի գործը 1965 թուականին գրեց, ոչ Լենինէն կրնային մէջբերում, կարծեմ Կիրովէն մէջբերում մը կը բերէին եւ այլն, որ այնքան քիչ կար, ուրեմն այդ Թարլէն իր այդ վիճակի մէջ կը մտնէ։ Գրականութեան պարագային ակնարկները սովորաբար լուսանցքային էին, թէեւ կան, եւ անոնց մասին ուսումնասիրութիւններ ես կարդացած եմ, բայց այդ ուսումնասիրութիւնները այսպես ցեղասպանութիւնը հիմք չեն առներ եւ կ'արժէ այդ ամբողջ հատուածները բերել, անգամ մը եւս կարդալ, տեսնել, ըլլայ Չարենցի մօտ, ըլլայ, ասենք, Թոթովենց եւ այլն, կան այդպիսի շրջանի ակնարկներ ցեղասպանութեան վերաբերեալ, բայց առանձին ուսումնասիրութիւն դեռ չեմ տեսած։ Հիմա հակառակ այս պաշտօնական քաղաքականութեան, որ դատապարտել ցեղասպանութիւնը այն ձեւով, բայց երկու կողմերը յանցաւոր գտնել, այսինքն եւ Օսմանեան իշխանութիւնը եւ հայ կուսակցութիւնները եղածին համար, եւ նոր աշխարհ մը խոստանալ նոր իշխանութիւններու ձեռքի տակ, ասոր հակառակ իհարկէ երեւոյթներ կան, որ աչքի վրայ պիտի տեսնուէր, որ Հայաստանի մէջ հարիւր հազարաւոր արեւմտահայ գաղթականներու որբեր կային։ Եւ ասոնց հետ ինչպէս վերաբերուիլը բաւականին լուրջ խնդիր էր։ Կան տեսակէտներ, որոնք ուղղակի կը տեսնեն, թէ համայնավար իշխանութիւնը լուրջ պայքարի դէմ ելած էր արեւմտահայ միութեան դէմ։ Ես կը կարծեմ, որ քիչ մը ատոնք չափազանցուած են, այսինքն այն փաստերը, որ կը բերեն, ճիշդ են, բայց ատոր հակառակ բազմաթիւ փաստեր կան, որ ցոյց կու տան, որ արեւելահայը միանշանակ ընդդիմութիւն չէ, շատ ուրիշ խնդիրներ ալ կան, որոնք այդ ամբողջ համապարփակի մէջ չեն տեսներ։ Մասիսներու տեղադրումը Խորհրդային Հայաստանի պետական զինանշանին վրայ 1922 թուականին, աս ալ հետաքրքրական երեւոյթ է, որ ոչ ալ բացատրուած է, թէ ինչու եւ այլն այդ ժամանակ։ Այդ բանը, մանրապատումը կամ անեկդոտը, թէ թուրքերը որ բողոքած են, թէ ինչու դրած էք, ու խորհրդային իշխանութիւնը ըսած է, որ լուսինն ու աստղը երբ Թուրքիոյ մաս եղած են, ասիկա շատ հին բան մըն է։ 1924-ին արդէն արձանագրուած կայ Նանսենի կողմէ։ Այնպէս որ ես մանկութեան ժամանակ Գրոմիկոն ըսած է, ասիկա ըսած, կարծեմ Գրոմիկոն պատանի էր դեռ, երբ որ ասիկա արդէն գրանցուած է, որ այսպիսի բան կայ։ Յետոյ ամբողջ Երեւանի շուրջ այդ Արեւմտահայաստանի բնակավայրերու առումով նոր աւաններու կառուցումը, որոնց բնակիչներուն կարեւոր մէկ մասը ուղղակիօրէն, ասենք, Արաբկիրի պարագային, ուղղակի Արաբկիրէն եկան 20-ականներու սկիզբը, իսկ միւսներու պարագային, ասենք թէ, մեծամասամբ միջնորդաբար, Իրաքէն, Սուրիայէն, Յունաստանէն եւ այլն գաղթականներ, այդ ֆինանսավորումը ամերիկահայ հայրենակցական միութիւններու կողմէ եւ այլն, այս ամբողջը ինչ որտեղ նաեւ կը բերէր այդ ցեղասպանութեան յուշը, կոտորածներուն յուշը, որ կար, եւ այս երեւոյթները իհարկէ հետագային աւելի պիտի զարգանային։ Հիմա այստեղ կու գայ երկրորդ հանգրուանը, եւ ես հարցման նշանով դրած եմ, որ 35-էն 41-ը առանձին հանգրուան պէտք է հաշուել, թէ ոչ։ Ինչո՞ւ պէտք է կարծեմ հաշուել, որ Խորհրդային Միութիւնը ամբողջութեամբ կը փոխուի գաղափարախօսականօրէն 30-ականներու կէսին։ Կը դադրի յեղափոխութիւնը արտածելու ընթացքը։ Առաջ կու գայ եւ կ'ամրապնդէ այն մոտելը, որ Խորհրդային Միութիւնը մենք պիտի վերածենք մի այնպիսի դրախտի, որ ամէն մարդ պիտի ուզէ մեր նման դառնալ, սոցիալիզմ մէկ պետութեան մէջ գաղափարը։ Վերջաւորութեան, պատմութեան առարկան կը վերամտցուի դպրոցական դասագիրքերու մէջ, նախ ԽՍՀՄ պատմութիւն տեսքով, եւ յետոյ Հայաստանի մէջ թէեւ այս շրջանին դասագիրքեր չեն պատրաստուիր, բայց կը հրատարակուին ծրագրեր, թէ ինչ ձեւով պէտք է գրուի դասագիրք, եւ երեք-չորս հատ կան։ Եւ կու գայ այդ կուսակցութեան ցուցում, որ պատմութիւնը պէտք է գրուի նաեւ հին ձեւով, թագաւորներու անուններով, դէպքերով եւ այլն, եւ այլն, եւ այս ամբողջը կը փոխուի։ Ամերիկացի մասնագէտ մը կայ, կ'ըսէ, որ եթէ Խորհրդային Միութեան մէջ մինչեւ 1935 թուականը միայն կային բարի եւ չար դասակարգեր, 35-ին որ արդէն կը մտնեն նաեւ բարի եւ չար ազգեր։ Բարի ազգեր անշուշտ ռուսերն են, երկրորդ հերթին սլաւոնական ժողովուրդները, չար ազգերուն չարագոյնը գերմանացիներն են, անոնց կողքի տեւտոնականները եւ այլն, եւ այդպէսով կրնաս նաեւ այլ ազգերու մէջ ալ ստեղծել բարի եւ չար ազգի բանը, որ իհարկէ շատ յստակ կ'երեւի։ Օրինակի համար, խորհրդահայ պատմագրութեան մէջ թուրքերը չար ազգ կը դառնան, բայց խորհրդաադրբեջանական բանի մէջ այնպէս չէ։ Հոն, օրինակ, տարբեր են Բաքուի մէջ գրուած գիրքերու գնահատականը երիտթուրքական յեղափոխութեան, տարբեր է Երեւանի արեւելագէտներուն կողմէ գրուած, բայց ասոնք աւելի ուշ կը դրսեւորուին, բայց ասոնց ամենուն հիմքը սա է։ Անգամ որ ռուսական ազգայնականութիւնը կը դառնայ տիրական, կոծկուած ԽՍՀՄ անուան տակ, ուշ կամ կանուխ պէտք է նաեւ առիթ տաս միւս ազգայնականութիւններուն, որ զարգանան։ Բայց մինչեւ 1941 այս բաները շատ նկատելի չեն։ Քանի որ դպրոցական դասագիրքեր չկազմուեցան, եւ եթէ միայն ծրագիրներուն մէջ նայինք, այնտեղ միայն մանր մունր ակնարկներ կան, որմէ կարելի չէ դատողութիւն ընել, թէ այդ մէկ տողը ինչպէս պիտի պարբերութիւններու վերածուէր, եթէ դասագիրքը գրուէր։ Այս շրջանին նաեւ չմոռնանք, որ ստալինեան մաքրագործումներուն հետեւանքով ամբողջ Խորհրդային Միութեան, ներառեալ Խորհրդային Հայաստանի համայնավար կուսակցութեան հաւաքական դիմագիծը կը փոխուի։ Հաւատաւոր բոլշեւիկներ ամբողջ կը սպաննուին եւ անոնց տեղը կու գան ի պաշտօնէ բոլշեւիկներ, չէ՞։ Որ մարդիկ, որոնք անդամ են պետական կուսակցութեան եւ որոնք որեւէ ձեւով լրջօրէն նուիրուած չեն այդ գաղափարախօսութեան, ինչպէս որ առաջիններն էին, որոնք կուսակցական դարձած էին, երբ որ հալածանք կը բերէր այդ կուսակցական դառնալը քեզի, 1917-էն առաջ, ըսենք թէ, ցարական կայսրութեան մէջ։ Ուրեմն այստեղ կրնաս սպասել, որ ազգայնականութիւնը աւելի շատ պիտի մտնէ, քանի որ իհարկէ այս նոր հաւաքագրուած կուսակցական անդամներու մէջ եւ այլ գաղափարախօսութիւններ կրող ընտանիքներէ եկած մարդիկ ալ կային։ Երկրորդ, Խորհրդային Միութեան եւ Թուրքիոյ յարաբերութիւնները կը սկսին նուազ խանդավառ դառնալ, թէեւ պաշտօնական կապը կը պահուի, բայց մենք գիտենք, որ 1939-էն ետք, նոյնիսկ Հիթլերի հետ բանակցութիւններու ժամանակ արդէն Ստալինը ծրագիրներ ունի Թուրքիայէն հող եւ տարածք պոկելու համար եւ այդ մասին բանակցութիւններու մէջ կը մտնէ գերմանական իշխանութիւններու հետ։ Սա շատ աւելի առաջ, քան Ստալինգրադի ճակատամարտը, այսինքն, ատա պէտք է մտածենք։ Եւ այս շրջանին արեւմտահայ գրականութեան հանդէպ հետաքրքրութիւնը կը շատնայ։ Թէեւ ընտրուած բոլոր հեղինակները այնքան ալ Եղեռնին հետ կապուած չեն։ Տարի չի կայ, որ Հայաստանի մէջ 30-ականներուն չտրուի արեւմտահայ հեղինակ մը։ Սիպիլը, Յակոբ Պարոնեան եւ ուրիշներ, Զապէլ Եսայեան չեմ ըսեր, որ եկած էր Հայաստան եւ կը գրէր արեւմտահայ իրականութեան մասին, եւ այլն, բայց դեռ այնտեղ եւս միշտ զգուշութիւն կայ շրջանցելու ցեղասպանութեան թեման։ Ատոր համար հարցը ասիկա է, ինչո՞ւ հաստատուած սովորոյթ, թէ որ նոր պատճառներ։ Եթէ այս նոր պատճառները իմ ըսածներս են, ինչքանով այս նոր պատճառները նոյնչափ կարեւոր պատճառներ են առաջին հանգրուանի համար կ'ըսածիս, որպէս այդ շարունակականութիւնը ապահովուի։ Ստալինեան մաքրագործումներու ժամանակ, բան, յանցանքներէն մէկ, որ օրինակ կար, այն էր, որ դուն ինչու կարօտախտ ունիս Արեւմտեան Հայաստանի հանդէպ, սա կը նշանակէ, որ դուն այսօրուայ Հայաստանէդ գոհ չես եւ դուն ուրիշ տեղ կը տեսնես կոր քու փրկութիւնդ։ Եւ ասիկա կայ եւ Բակունցի եւ այլոց բաներուն մէջ, որ մէկ գրողին ինչու զաւակիդ անունը դրած ես Սասունիկ, օրինակ, կայ այսպիսի դէպքեր։ Բայց աս ինչքանով պիտի կապենք ցեղասպանութեան հետ եւ ինչքանով պիտի կապենք այդ վախը, որ ամբողջ հայոց պատմութիւնը փորձենք մենք պարփակել միայն Խորհրդային Հայաստանի սահմաններով։ Այս ալ քննարկելիք հարց է։ Հոս նաեւ կարեւոր խնդիր մը կայ՝ Կոմիտասը։ Եւ այս միտքը ես ձեւով մը Յուրի Խաչատուրեանի կամ Երուանդ Տէր Խաչատուրեանի մէկ յօդուածին գրեմ, որ մենք կը շարունակեմ, որ Կոմիտասի երեւոյթը։ Կոմիտասը նոյնիսկ իր ողջութեան, թէեւ գիրք այլեւս չէր արտադրեր, խորհրդային իշխանութեան կողմէ ընդունուած հեղինակ էր եւ 20-30-ական թուականներուն Հայաստանի մէջ Կոմիտասը յարգուած հեղինակ էր։ Թէեւ երեւի շատ չէր խօսուեր իր, ըսենք թէ, այդ կեանքի այդ հատուածին վերաբերեալ, կարժէ նայիլ աւելի մանրամասն։ Առայժմ ես միայն կը ցուցադրեմ, որ բոլոր տարբեր ձեռնարկները, բաները, որոնք կը հանդիպին, որ Կոմիտասի նման իր գործերէն մէկ մասը կը հրատարակուին, այսինքն, եւ վերջաւորութեան Կոմիտասը շատ կարեւոր դեր պիտի խաղայ ցեղասպանութեան թեման առաջին անգամ հայ գրականութեան դասագիրք բերելու համար։ Այդ մասին պիտի խօսինք պատերազմի ընթացքին։ Հոս ուրիշ կարեւոր երեւոյթ մը կայ, որ կը կարծեմ, որ սա ալ կարելի է ընել իբրեւ ուսումնասիրութեան առարկայ։ Եթէ խորհրդային իշխանութիւնը իր բռնութեամբ կրնար հասարակութեան պարտադրել, որ չխօսի ցեղասպանութեան մասին, Սփիւռքի մէջ ապրող հաւատաւոր համայնավարները չունէին այդ պերճանքը։ Եւ խօսքս այստեղ ոչ թէ խորհրդայնասէր հոսանքներու մասին է, այլ նեղ իմաստով համայնավարներու մասին, որ ամէն տեղ փոքրամասնութիւն էին, բայց քանի մը երկիրներու մէջ ունէին արդէն իրենց հրատարակութիւնները։ Եւ այդ թերթերը ստիպուած պիտի արձագանքէին, երբ որ, ըսենք, Դաշնակցական, Հնչակեան, Ռամկավար եւ այլ մամուլներ ապրիլ 24-ին կը գրէին Եղեռնին վերաբերեալ։ Ասոնց ուսումնասիրութիւնը ընելը, իմ կարծիքովս, հաւաքած եմ տարբեր տարիներով, բայց ամբողջական պատկերը չունիմ։ Եւ ինչքանով ինչ որ կը գրէին, եկած էին Երեւանէն ազդակներ, մոնե Մոսկվա այստեղ մեծ է, ազդակ Երեւանէն պիտի գար, սա էլ եւս կարժէ նայիլ, որովհետեւ ինչքան որ գիտեմ, եղած են փոփոխութիւններ։ Խնդիրը ոչ միայն ցեղասպանութիւնը յիշել չյիշելն է, այլ ըսենք, ով էր յանցաւորը, որուն պատճառով եղաւ, Անգլիան յանցաւոր էր, թէ յանցաւոր չէր, Ֆրանսան յանցաւոր էր, թէ յանցաւոր չէր, եւ այլ, եւ քիչ մը խորհրդային քաղաքականութեան ելեւէջները կ'ազդէին այդ յանցաւորի ընտրութեան մէջ։ Անոր համար կարժէ սա առանձին գործ մըն է, որ պէտք է թերեւս մէկը ընէ։ Կու գայ պատերազմը։ Պատերազմը իհարկէ մէկ կողմ կը դնէ սոցիալիզմը, մարքսիզմը եւ խորհրդային իշխանութեան համար ամէն ինչ կը դառնայ հայրենասիրութիւն, մինչեւ որ գերմանացիները պարտութեան մատնուին։ Գրեթէ առաջին օրերէն, նոյնիսկ այդ նշանաւոր Պրավդայի խմբագրականը, 1941-ի օգոստոսին, երեւի ամբողջ ազգերու մասին խմբագրականներ ելած պէտք է ըլլան, ուր ցեղասպանութեան մասին ակնարկութիւն կայ եւ անոր կապը Գերմանիոյ հետ, բայց ոչ մէկ խօսք Թուրքիոյ մասին։ Եւ ատիկա կարծեմ քիչ թէ շատ կը շարունակուի մինչեւ 1945 թուականը, թէ գերմանացիներ յանցաւոր էին այն ողբերգութեանը, որ պատահեցաւ հայ ժողովուրդին համաշխարհային պատերազմի ժամանակ։ Բայց երբ, օրինակ, ազգային հերոսներու փնտռտուք կ'ըլլայ Խորհրդային Հայաստանի մէջ, բնաւ արեւմտահայ հերոսները չեն ընդգրկուիր, այնտեղ առաւելագոյնը կ'ընդգրկուին 1877-78 թուականի հայազգի զօրավարները՝ Լորիս Մելիքովը, Ղուկասովը եւ այլն, որոնք կռուած էին Թուրքիոյ դէմ այդ պատերազմին։ Այդ ամբողջ ցուցակը։ Այստեղ եւս այս ուսումնասիրութիւնը պակաս կայ Հայաստանի, ես չեմ հանդիպած, հակառակ որ անգլերէնով կայ Ռուսաստանի վերաբերեալ, թէ ինչպէս ամենօրեայ դրութեամբ այս որ անունները երբ կը մտնեն ազգային պրոպագանդի ժամանակ հայրենասիրական բան ստեղծելու եւ նայիլ, ըսենք, թէ օրինակ, Վարդանանցը կը մտնէր այնտեղ, գիտէք, վէպն ալ գրուեցաւ, բրոշիւրներ կան, Դաւիթ Բէկի համար ֆիլմ ստեղծուեցաւ, բայց երբ որ կու գաս 10-րդ դարու վերջաւորութեան եւ այլն, խնդիր է։ Բայց մասնագէտները խորհրդային պատմութեան ընդհանուր առմամբ կ'ըսեն, որ նոյնը խնդիրը նաեւ ռուսական պատմութեան մէջ։ Կը մեծցուէր Իվան Ահեղը, յատկապէս Ստալինի ժամանակ, Պետրոս Մեծը, բայց անգամը որ կու գայր մօտաւորապէս Ղրիմի պատերազմ, անկէ յետոյ որեւէ ցար չէր մեծցուեր, որովհետեւ եթէ սկսես մեծցնել, հետո պիտի ինչու յեղափոխութիւն էր, եթէ ինքը այդքան լաւ անձ մըն էր եւ այլն։ Ատոր համար այդ շրջանը այդ խնդիրն ալ ունէր, որովհետեւ յեղափոխութիւն չես կրնար արդարացնել, եթէ մինչեւ Նիկոլայ Երկրորդ բոլոր ցարերը լաւ ըլլային։ Տեղ մը լաւ ցարերու շղթան պիտի կենար։ Եւ հետո կու գայ իհարկէ պատերազմէն վերջ, որ կտրուկ փոփոխութեան շրջան է։ Այստեղ փոփոխութիւնը ոչ է այնքան, իմ կարծիքովս, ուղղակի բովանդակութեան մէջ, այլ անուղղակի ակնարկներու մէջ։ ամէն անգամ որ այլեւս ակնարկ կ'ըլլայ 15-16 թուականներուն, մէկ բան որ վերացած է, որ հայ կուսակցութիւնները նոյնքան յանցաւոր էին եղածին վրայ։ Այստեղ արդէն անվերապահօրէն սուլթանական Թուրքիան է, այնտեղ չի կայ Քեմալը եւ այլն եւ այլն, բայց պատասխանատուութեան սահմանափակում մը կայ, որ կամաց-կամաց խորհրդային դիրքորոշումը աւանդական հայկանին կը մօտեցնէ։ Եւ օրինակ Լեոյի երկերորդ հրատարակութեան մէջ, ներածականին մէջ կը քննադատուին Լեոյի գործերը առանց մանրամասներու, որ այդ գործերուն մէջ ինքը սխալներ ունեցաւ եւ այլն, եւ ասիկա շատ կարեւոր խնդիր մըն է, եւ կը սկսի պատերազմի վերջաւորութեան 44 թուականին, որոշ յօդուածներ կան Պեռնի կոնֆերանսի մասին եւ այլն, թեմաներ, որոնք նախապէս չէին արծարծուեր։ Արեւմտահայ ազատագրական շարժումը առանց կուսակցական ղեկավարի հետ կապելու կը դառնայ դրական երեւոյթ, որ գիւղացիները իրաւունք ունէին ապստամբելու, որովհետեւ կը հարստահարուէին եւ այլն։ Այդ ամբողջ ձեւով մը ֆոն կը փոխէ, թէ ինչպէս պիտի նայիս 1915-ին։ Հիմա հոս կան հետաքրքրական, 48-էն 53 իհարկէ տարածքային պահանջի ժամանակներն են, Կարս Արտահանի։ Հայկական բոլոր ջանքերը Երեւանի մէջ եւ Սփիւռքի մէջ, որ Կարս Արտահանէն անդին ուրիշ բաներ ալ պահանջեցէք, խորհրդային իշխանութիւնը երբեք չընդառաջեր։ Եւ ընդհանրապէս Կարս Արտահանը ուղղակիօրէն ցեղասպանութեան հետ չի կապուիր, բայց յաճախ կ'ենթարկուի, որ հայերը ինչու հեռացած են այնտեղէն, որ յատկանշով հայերը վերադառնալ կ'ուզեն, իրենց հայրենիք կ'ուզեն, երբեմն կոտորածներուն մասին ակնարկ կայ, բայց ոչ շատ շեշտակի կերպով։ Այդտեղ նաեւ կայ Ճիվելեկովի նշանաւոր «Պրավդայի» մէջ տպուած ուսումնասիրութիւնը, Մկրտիչ Ներսէսեանի ատենախօսութիւնը, որ միայն 10 տարի յետոյ տպուեցաւ եւ այդ ընթացքին խեղճ մարդը մի քանի անգամ Գողգոթայի ճանապարհը անցաւ, ամէն անգամ որ կը փոխուէր, կը դատապարտուէր, իրեն կը պարտադրուէր ներողութիւն խնդրել իր սխալի համար, յետոյ առանց գիրքը փոխել նորէն կը տպուէր, որտեղ այդ ընթացքը, բայց ինքը երեւոյթ էր։ Եւ վերջի վերջոյ Հայաստանի մէջ Եղեռնի թեման արծարծելու մէջ ինքը կարեւոր դէմքերէն մէկն է իր ժամանակաշրջանին համար։ Կան պատմուածքներ Հրաչեայ Քոչարի պարագային, Քրիստափոր Թափազեանի պարագային, պարոն Մարուքեան ասոնց անդրադարձած էր յօդուածին մէջ, բայց աւելի կարեւոր իհարկէ Գառնիկ Ստեփանեանի վէպն է, որ իբրեւ իր հօր պատմութիւնն է եւ գրուած է պատերազմի ընթացքին, որ առաջին անգամ ըլլալով բաւականին մանրամասն կը ներկայացուի, ցեղասպանութիւնը կը նկարագրուի։ Կարծեմ առաջինն է խորհրդային բանի մէջ։ Եւ սա շատ կարեւոր երեւոյթ մըն է, մինչեւ 1963-64 թուական, այն մէկու մասին պիտի խօսիմ յետոյ, չորս ինքնակենսագրական վէպեր լոյս կը տեսնեն խորհրդային Հայաստանի մէջ Եղեռնի վերաբերեալ։ Շատ հետաքրքրական, ամէն մէկը շատ առանձնայատուկ փորձառութիւններ են, որոնցմէ բոլորն ալ իհարկէ արեւմտահայեր են, երկուքը ներգաղթած առաջին պատերազմէն յետոյ, իսկ երկուքը ներգաղթած 1946-էն յետոյ։ Եւ անոնց մասին քիչ վերջ։ Այս բոլոր գործերը հետաքրքրութեան, բացի Մկրտիչ Սարոյանին են, վերահրատարակուած են։ Եւ վերահրատարակութիւնները բովանդակային լուրջ փոփոխութիւններ ունին, որ ցոյց կու տայ, որ ինչպէս տարբեր տարիներուն տարբեր ձեւով կը պատմուէր նոյնիսկ նոյն վէպի վերնագրին տակ նոյն պատմութիւնը, եւ ըրած է բոլոր համեմատութիւնները, բայց գրականագէտ մը նաեւ պէտք է հետս նստի աշխատի, որպէսզի գրականագիտական լեզուով բացատրէ իմ ըրած ամբողջ այդ նկատողութիւններս, թէ ինչպէս կը փոխուին։ Գառնիկ Ստեփանեան, օրինակ, յետոյ կը հրատարակէ բարեփոխուած իր հօրը մասը եւ կ'աւելցնէ իր մասը, նոյն վերնագրով է «Մղձաւանջային օրեր», բայց եթէ երկու հատորներ համեմատես իրարու, տարբերութիւնները շեշտակի են, այնպէս չէ, մէն վերնագիրը թող չխաբէ մէկը։ Դերենիկ Դեմիրճեան հետաքրքրական է, որ 1946 թուականին, երբ որ առաջին անգամ ըլլալով ոչ դաշնակցական սփիւռքահայ գրողներ կը հրաւիրուին Հայաստանի գրողներու համագումարին, անոնց մէկը վերադարձին Վահէ Վահեանը կ'ըսէ, որ Դերենիկ Դեմիրճեանը մեզի յորդորեց, որ մենք պէտք է վէպեր գրենք կամ գրականութիւն ստեղծենք Մեծ Եղեռնի մասին։ Հայրենադարձութիւնը իհարկէ մեծ թիւով նոր արեւմտահայեր եւ այս անգամ մեծ թիւով Կիլիկի հայեր կը բերէ Հայաստան, եւ ատիկա իհարկէ անգամ մը եւս մասամբ կը փոխէ եւ Երեւանի դիմագիծը, եւ Գրողներու միութեան անդամներուն դիմագիծը եւ այլն, եւ ձեւով մը ճնշումները աւելի շատ կ'աւելնան այս, եւ անգամ մը եւս մենք նոր բնակավայրերու անուններ ունինք, որոնք կապուած են այս շրջանի հետ։ Կիլիկիա, Նոր Զէյթուն եւ այլն, որոնք նախապէս չկային։ Հոս կու գամ ուրիշ խնդիրը, որ բաւականին պրոբլեմատիկ է եւ դեռ սկզբնական է։ Եղած են դէպքեր, երբ որ խորհրդային ռադիոն իր արտասահմանեան հաղորդումներու ժամանակ անդրադարձած է Եղեռնին։ Եւ ասոնք արձանագրուած են սփիւռքահայ թերթերու մէջ, թէ Մոսկուան կամ Երեւանը հաղորդում մը տուին։ Տարին մէկ, երկու, վստահաբար ասոնք չեն սփռուած Երեւանի մէջ։ Այս աշխատանքը ամբողջական չէ, բայց կ'արժէ այս եւս նայիլ։ Երկրորդ վէպը Օննիկ Փանիկեանի վէպն է, «Մահից դէպի կեանք», որ 1965-ին նորէն կը վերառաքուի, շատ աւելի ընդարձակ եւ դարձեալ գաղափարապէս շատ աւելի փոխուած։ 49-ին, օրինակ, Երեւանի ռադիոյի արտասահմանեան հաղորդումներէն երկու տարբեր հաղորդումներու մասին ես նիւթեր գտած եմ Լիբանանի մամուլին մէջ, որոնք կ'ըսեն, թէ երէկ կամ այսինչ օրը երեկոյեան Երեւանի ռադիոն սա ըսաւ, նա ըսաւ եւ այլն, ցեղասպանութեան վերաբերեալ։ Բայց երբ որ 1947-ի վերջաւորութեան յայտնի կը դառնայ, որ հողային պահանջը տեղ պիտի չի հասնի Խորհրդային Միութեան, ամբողջութեամբ լռութիւն մը կը պարտադրուի խորհրդային պատմագրութեան։ Եւ մինչեւ Գորբաչովեան օրերը որեւէ մէկը արտօնուած չէր անգամ ըսելու, թէ 1945-ին Թուրքիան հողային պահանջ ներկայացուց։ Օրինակ, Ռուբէն Սահակեանի գործերուն մէջ ընդհանրապէս ակնարկ չի կայ այդ մասին, ուղղակի արգելուած թեմա էր։ Ես կը յիշեմ այդ տարիները, երբ որ առաջին անգամ ռուսերէն թարգմանեցին Փոցտամի ժողովի ատենագրութիւններու ժողովածուն եւ առաջին անգամ թերթերուն մէջ յօդուածներ լոյս տեսան իմ ուսանողական տարիներս, եւ մարդկանց համար ատիկա նորութիւն էր, ես զարմացայ, որովհետեւ ես դպրոցէն գիտէի Պէյրութի մէջ այդպիսի բան եղած է։ Բայց կարեւոր այն է, որ Թուրքիոյ հանդէպ թշնամական կեցուածքը կը շարունակուի, մանաւանդ որ Թուրքիան կը ձգտի եւ կը դառնայ ՆԱԹՕ-ի անդամ, ուրեմն Թուրքիան կը դասուի չար ազգերու շարքը, եւ այդ պարագային այլեւս աւելի դիւրութեամբ կարելի է գրել ցեղասպանութեան մասին, քանի որ չգրելով բան մը չես կրնար փոխել Թուրքիոյ քաղաքականութեան մէջ։ Եւ ատիկա աւելի բան։ Մենք նոյնիսկ գիտենք, որ եղած է Նժդեհի դէպքը, որ խորհրդային իշխանութիւնները իր աքսորավայրէն Երեւան կը բերեն Նժդեհ 52 թուականին, նամակ գրել կու տան Սիմոն Վրացեանին, երբ որ Սիմոն Վրացեանը չէր գիտեր, որ Նժդեհ ողջ է թէ ողջ չէ, որ եթէ պատերազմ ըլլայ, ուր է Դաշնակցութիւնը։ Ճիշդ նոյն օրերուն Ամերիկայի մէջ ամերիկացիները կը բանակցէին Դրոյին հետ, թէ ուր է Դաշնակցութիւնը, եթէ երկրորդ համաշխարհային պատերազմ ըլլայ։ Բայց ասի ես ընդհանուր առմամբ կ'ըսեմ, որ ընդհանուր մթնոլորտ մը կայ հակաթրքական, որ կամաց-կամաց հող կը նախապատրաստէ, այդ առաջին բանը, որ Թուրքիա մեր բարեկամ երկիրն այլեւս չի կայ, գոնէ մինչեւ 60-ական թուականները, եւ ատիկա կը դիւրացնէ ցեղասպանութեան մասին գոնէ անուղղակի ակնարկներ ընելը։ Հայոց պատմութեան դասագիրքեր լոյս կը տեսնեն 43-ին եւ 51-ին, առաջին անգամ Խորհրդային Հայաստանի տարիներուն, բայց երկուքն ալ մինչեւ 1795 կը հասնին, ցեղասպանութեան հարցը այնտեղ չի կայ։ Հայ գրականութեան դասագիրքի մէջ, սակայն, բազմաթիւ ակնարկներ կան, երբ որ այդ հեղինակները, որոնք Եղեռնի հետ կապուած են, այնտեղ կ'ելլեն։ Բայց ամէն հետաքրքրականը տնտեսական աշխարհագրութեան դասագիրքն է։ Եւ կը ներէք, որ քիչ մը կարդամ։ 1947-ի հրատարակութիւնը։ Սովետական Հայաստանի սահմաններից դուրս արտասահմանեան երկրներում ապրող հայերի թիւը կազմում է մօտ 1.5 միլիոն մարդ, եւ հետո կը խօսի հայրենադարձութեան մասին, ուրիշ բան մը չի կայ։ 50 թուականի հրատարակչութիւն, հողային պահանջի պաշտօնական դադրեցումէն քանի տարի ետք։ Կարմիր տեղերը կարդամ, աւելցուած են։ Թուրքական բարբարոս կառավարութեան կողմից 15 թուին կազմակերպուած հայկական ջարդերին զոհ գնացին հարիւր հազարաւոր հայեր։ Կոտորելով հայերին, Թուրքիան, բացի հին ժամանակներում զավթած Արեւմտեան Հայաստանից, զավթեց նաեւ Ռուսաստանին պատկանող մի շարք շրջաններ, սակայն հայերը երբեք չեն հրաժարուել եւ չեն հրաժարուի իրենց հայրենի հողերից։ Հայերը արդարացի պահանջ են ներկայացրել հայկական մարզերը Սովետական Հայաստանի վերադարձնելու մասին։ 1950 թուական։ Անցնենք յաջորդ հրատարակութիւն, 54։ Այս տողերը չի կան։ Զգալի թիւով հայեր ապրում են, Այս երկրում ապրող հայերը Արեւմտահայաստանի նախկին բնակիչներն են եւ օտար երկրի տակ ծնուած նրանց զաւակները, թուրքական բարբարոս կառավարութեան կողմից կազմակերպուած հայկական ջարդերին զոհ գնացին հարիւր հազարաւոր հայեր եւ հայերի միայն մի աննշան մասը եւ այլն, ու դարձեալ հայրենադարձութիւն։ Այսինքն, այստեղ հետաքրքրական է, որ որոշակի ժամանակ խանդավառութիւն մը կայ, ուշացումով արտայայտուած, եւ թերեւս ասա պատահականօրէն գտած եմ դասագիրքը եւ յետոյ համեմատած եմ։ Կրնայ ըլլալ, որ այսպիսի գոհարներ ուրիշ տեղեր ալ գտնուին, որ իմ ուշադրութենէս վրիպած են։ Եւ ըսեմ, որ դեռ վաղը միւս օր այս աշխատութիւն հրատարակելու ծրագրի մէջ չեմ, այստեղ աշխատանքը մեծ է։ Գիտական յօդուածները կամաց-կամաց կը սկսին, դարձեալ ցեղասպանութեան մասին չկայ, բայց կայ արեւմտահայ շարժման մասին դրական տեսակէտ, որ կը նախապատրաստէ իհարկէ ցեղասպանութիւնը դատապարտելու եւ հայ ժողովուրդի ողբերգութիւնը կարեկցանքով դիտելու ինչ որ քաղաքականութիւն։ Գրականութեան մէջ կան որոշ խնդիրներ, ակնարկներ, բանաստեղծութիւններ, Խոտետան վէպ 1950 թուականին, փորձ Ֆրանց Վերֆելի գիրք հայերէն թարգմանելու առաջարկ, բայց չիրականանար, եւ գիրքին ուշացման պատճառներէն մէկը դժբախտաբար անիկա էր, որ Դաշնակցութիւնը Գաբրիէլ Բագրատեանը կը նոյնացնէր Մովսէս Տէր Գալուստեանի հետ, իսկ Մովսէս Տէր Գալուստեանը այդ տարիներուն Դաշնակցութեան մեծ ղեկավարներէն էր։ Եթէ այդ նոյնացումը չըլլար, թերեւս մի քանի տարի աւելի շուտ կարելի ըլլար, որտեղ բաւականին ինչքան կարդացած եմ, յուշագրական ձեւով ատիկա մեծ գործ եղած է յաղթահարելը։ Եթէ ատոր փաստագրական կողմը կայ արխիւներու մէջ եւ մէկը կարողանայ գտնել եւ գրել այդ պատմութիւնը, շատ հետաքրքրական կ'ըլլայ։ Եւ արտօնութիւն ու քաջալերանք պահանջատիրական անուղղակի անդրադարձներ կատարելու գեղարուեստական գրականութեան մէջ։ Ընդ որում նոյնն է վիճակը Ադրբեջանի մէջ, եւ կարճ ժամանակ մը, կարծեմ գոնէ, նոյնը եղած է Վրաստանի մէջ։ Եւ մենք այդ ամբողջ գրականութիւնը կը սկսի, չէ՞, որ ուղղակի պահանջ չի կայ, բայց լաց կայ, կորուստ կայ, Շիրազ, Սարմէն եւ այլն։ Եւ ասոնք 50-ական թուականներուն իսկ կան, այնպէս չէ, որ Ստալինի ողջութեան, ես սփիւռքահայ թերթերու մէջ արտատպուած յօդուածներ կան, որ Արարատ, ուր երբ պիտի գաս Արագածին միանաս, այս պիտի, այսպիսի ակնարկներ կան, եւ կը շարունակուի, ասեմ, մինչեւ Խորհրդային Միութեան անկումը։ Ադրբեջանի պարագային նոյնն է, չէ՞, այնտեղ որ Արաքս գետը թանաք մըն է, որ երկուքի բաժնած է մեր Ադրբեջանը, որ ամբողջ կը սկսի նորէն Բաղիրովի ժամանակ եւ կը շարունակուի մինչեւ այսօր։ Այսինքն նոյն ձեւով այդ բանը, որ նոյնիսկ այսօր մենք չենք պահանջեր, որ հողերը պաշտօնապէս, ժողովուրդ, պատրաստ եղէք, օր մը որ մեր թանկերը բաւականին ուժեղ ըլլան, պիտի քալենք։ Այսինքն այդ հոգեբանութիւնը նաեւ Հայաստանի մէջ եւս շատ յստակ կերպով կը սկսի մտնել։ Վերջերս մէկ ուշադրութեան բերած էր, որ Համո Սահեանը թարգմանած է ադրբեջանցի հեղինակի մը գործը, ուր հայկական պահանջատիրութեան ակնարկ կար մէջը։ Ազգանունը կարծեմ Մամեդով ինչ որ է։ Եւ մանսու շատ զարմանալի է, ասի, ամբողջ պատմությունը հետաքրքիր է, բայց բնաւ զարմանալի չէ, որտեղ նոյն տարիներուն Հայաստանի գրողներու գործերու մէջը նմանօրինակ ակնարկներ են, այստեղ պարզապէս այդ ադրբեջանցի հեղինակի գործին մէջը այդ ակնարկը ըլլած է, եւ Սահեանը հաւանաբար ինքը, քանի որ Բաքու ուսանած է, նաեւ ադրբեջաներէն գիտէր, ուրեմն հաւանաբար թարգմանած է եւ տպուած է Հայաստանի թերթերուն մէջ, այսինքն 50-ական թուականներուն, 50-51-ին։ Եւ իհարկէ Էջմիածնի պարագային, ուր միակ բանը եղաւ 1926-ի այդ կաշկանդումէն ետք, որ բանին մէջը, տօնացոյցի մէջ մտնուեցաւ յիշատակ բիւրաւոր նահատակաց մերոց համաշխարհային առաջին եւ երկրորդ պատերազմաց։ Եւ հետաքրքրական է, որ ասիկա մինչեւ 50-ական թուականները շարունակուած է։ Նորէն փակագիծերը բանալով, երբ որ առաջին անգամ Վազգէն Վեհափառ արտասահման արտօնուեցաւ ճամբորդել 1956 թուականին, Փարիզ, Ֆրանսա գտնուած միջոցին կը նշէ այս տօնը, բայց ոչ ապրիլ 24-ին, ապրիլ 24-էն մօտ երկու շաբաթ առաջ, Կիլիկիա բանին, եւ այն KGB-ի կցորդը շուքը, որ հետը կը պտտէր, իհարկէ ռիփորթը գրած է, երբ խօսած թեքսթը պաշտօնապէս Էջմիածնի պաշտօնական հրատարակութիւններուն մէջ չկայ, եւ KGB-ի իջնիկը հայ, որ կը գրէ Մոսկվա, շատ կը գովէ, որ Եղեռնը կապեց Հայաստանի վերածնունդին, եւ այն որ կապած է այնտեղ Լեւոն Զաւէն Սիւրմէլեանի պատմը, այս զոհերուն յիշատակ ես այս ծառը տնկեցի, բայց շատ հետաքրքրական է։ Հետո կ'երթայ Լոնտոն այցելութեան, որպէսզի ապրիլ 24-ին Փարիզ չըլլայ եւ խնդիր չունենայ ներկայ ըլլալ չըլլալու ապրիլ 24-ին, ինքն Եղեռնի մասին երկու շաբաթ առաջ խօսած է։ այլ վերնագրի տակ, կ'ըսէ՝ երկու օր ուշացուց իր այցելութիւնը Լոնտոն, որպէսզի Փարիզի մէջ իրեն չըսեն, որ ապրիլ 24-ի հանդէսին եկուր։ Հիմա Լոնտոնի մէջ հայկական եկեղեցի կայ, ես ալ Սարդարապատ եկեղեցի ալ յաճախ գացած եմ, չեմ գիտեր այնտեղ կար կամ պիտի չըլլար ապրիլ 24-ի բան, բայց ասիկա այդպէս այդ ԿԳԲ-չնիկական զեկուցագրերուն մէջն է, որ ցոյց կու տայ, Էջմիածնի մէջ եղած են տարիներ, որ Եղեռնի մասին ակնարկութիւններ կան, բայց նորէն տրամաբանական կապը չեմ կրնար որ գտնել, որ ինչու այս տարի կայ, յաջորդ երկու տարին չի կայ։ Ասոնք եւս պէտք է երեւի ամբողջական պատկերէն յետոյ մտածել։ Կու գանք Ստալինի շրջան, Խրուշչովեան շրջանը։ Եւ սա վերջին մասն է, որ երկար պիտի խօսիմ, անգամ որ 65-ը աւելի կարճ պիտի բան ընեմ։ Սա շատ հետաքրքրական երեւոյթ է այն իմաստով, որ մէկ կողմէն Խորհրդային Միութիւնը պաշտօնապէս կը հրաժարի տարածքային պահանջներէն, բայց միեւնոյն ժամանակ ընդհանուր քաղաքականութիւնը աւելի ազատ կը ձգէ ժողովուրդները, որպէս իրենց ազգային զգացումները արտայայտուին։ Ուրեմն այստեղ կու գայ եւ Երեւանի ղեկավարութեան, եւ Մոսկուայի ղեկավարութեան անընդհատ այդ հաւասարակշռութիւնը պահելը, ոչ շատ ճնշել, ոչ շատ ձգել, որ սահմանը անցնին, եւ այստեղ, օրինակ, Շիրազը կատարել օրինակն է։ Շիրազի շատ գործեր կը տպուին, ուրիշ գործեր չեն տպուիր։ Հոնտեղ սահմանագիծը գտնելն է։ Սիլվա Կապուտիկեանը աւելի յարմար էր խորհրդային իշխանութիւններուն, աւելի լաւ գիտէր ինչ կարելի է եւ ինչ կարելի չէ, հոն իր խնդիրները աւելի քիչ է, բայց կարժէ այդ ամբողջը մէկ կողմէն նայիլ։ Միւս խնդիրը նաեւ խորհրդային Հայաստան-Սփիւռք յարաբերութիւններու աշխուժացումն է։ Խորհրդային կառավարութիւնը քաջալերէ այդ կապերը, այդ կապերը նաեւ կը նշանակեն, մարդիկ ցեղասպանութեան մասին եւս պիտի խօսին։ Եւ ոչ միայն այլ թեմայով, նաեւ ներքին հողերու մասին, Ղարաբաղ, Նախիջեւան, Ախալքալաք եւ այլն։ Եւ հոս առաջին անգամ կու գայ դասագիրք։ 57 թուականին է, որ առաջին անգամ լրիվ հայոց պատմութեան դասագիրք հրատարակուի Խորհրդային Միութեան մէջ։ Երեք հատորներէ կը բաղկանայ, ես չեմ գիտեր ժամանականակը ինչքան էր, քանի որ յաջորդ տարիներու հայոց պատմութեան դասագիրքերը շատ աւելի վտիտ չափեր ունին, երեւի ժամանականակը պակսեցուած էր։ Եւ մէկ հատորին մէջ 57-ին ամբողջ գլուխ մը կայ ցեղասպանութեան մասին։ Անշուշտ վերջաւորութեան Անգլիան եւ Ամերիկան յանցաւոր կ'ըլլան ցեղասպանութեան, 57 թուական է։ 62-ին այդ պարբերութիւնը կ'ելլէ, միայն Գերմանիան կը մնայ։ Այսինքն, անշուշտ, բան, ոչ արեւելեան Գերմանիան, այլ Վիլհելմի Գերմանիան։ Բայց 55 թուականին Ակադեմիայի տեղեկագրին մէջ բանավիճային կարգով նոյն գլուխը, որ յետոյ կը մտնէ դասագիրքի մէջ, կը տպուի։ Եւ կ'ըսէ, որ մենք կ'ուզենք հանրութեան կարծիքները։ 55-ի տպուած տեքստը, եւ եթէ համեմատենք 57-ի դասագիրքի տեքստին մէջ, փոփոխութիւնները միակ ինչ են, գիտէ՞ք, այն, անկէ զատ գրեթէ փոփոխութիւն չի կայ։ Այն միտքը, որ ուղղակի Ստալինին վերագրուած է, 57-ի մէջ կայ այդ միտքը, միայն Ստալին անունը ելած է։ Ինչպէս Ստալինը կ'ըսէ, չակերտներու մէջը փոխուած է մտքով, առանց վերագրելու, այդ միտքը նաեւ Ստալինի գործէն է։ Եւ հոս քիչ բան պիտի, եթէ համեմատենք 1955 թուականի դասագիրքը, 57-ի, եւ 2012 թուականի Երեւանի պետական համալսարանի բուհական դասագիրքը, համարեա փոփոխութիւն չի կայ։ Որակապէս։ Հոս, հակառակ որ նոյն տարիներուն գիտէք, որ յատկապէս արտասահմանի մէջ, չէ՞, եղեռնագիտութիւնը, թրքական ժխտողականութեան պայքարն էր պատճառը, որ մղեց մարդկանց աւելի խորանալու եւ աւելի, ինչպիսի փոփոխութիւններ եղած են։ Այդ իմաստով, աս ինչու կ'ըսեմ, 1955-ին արդէն իսկ կար գաղափարախօսութիւնը, որ 65-ին սկսաւ հանրայնացուիլ։ 1955-ին ճիշդ է, որ թելեւիզորէն չէին խօսեր, կամ ռադիոյէն չէին խօսեր Եղեռնի մասին, բայց դպրոցի դասագրքի մէջ այդ գլուխը կար։ Մը քանի հոգի կանցնէր, անոնք մէկը պէտք է տեղական ըլլայ, ինչքանով կանցնէին այդ դասերը։ Վէպերը, ամէն մէկը 15,000 տպաքանակով տպուած են։ Այսինքն մէկը եթէ ուզէր Եղեռնի մասին գիտնալ, կար։ Հիմա նորէն կու գանք այլ վէպերու, որոնք այս հանգրուանին ելած են։ 65-ը, քիչ մը արագ, իմ կարծիքով ատիկա հանրայնացնելու, հրապարակային միջոցառումներու վերածելու տարբերութիւն է, եւ ոչ թէ ըսուածի բովանդակութեան։ Օրինակ, անգամ որ Մոսկուայէն որոշումը կու գայ, 65-ի, կարծեմ, մարտին, որ կրնաք մի քանի շաբաթ յետոյ ընել, ոչ միայն որոշումը կ'առնուի բանը ստեղծելու, յուշարձանը, Ի դէպ, յուշարձանի ստեղծման մասին լուրը սփիւռքահայ թերթեր արդէն կու տան ապրիլ 24-էն առաջ։ Պէյրութի Արարատ, Զարթօնք թերթերու մէջ կայ լուրը, որ Հայաստանի մէջ յուշարձան պիտի կառուցուի։ Եւ նաեւ կ'ըլլայ Գրողներու միութեան միջոցառումներ, այսինչ Գիտելիք ընկերութիւնը գիրք կը տպէ, հանրայնացնելու աշխատանք մը, որ մինչ այդ չի կար։ Բայց ինչ որ ըսուեցաւ 65-ին, արդէն 55-ին ըստ էութեան կ'ըսուէր։ Այսինքն, բովանդակային իմաստով, ատ է որ իմ ըսած այն է, որ այս փոփոխութիւնները շատ աւելի կամաց ձեւով եղած են։ Այս շրջանին այլեւս կը սկսին տպուիլ Եղեռնի զոհ հեղինակներու ժողովածուներ։ Վարուժան, Սիամանթօ։ Անկէ առաջ ժողովածուներու մէջ մի քանի բանաստեղծութիւն եղած են, բայց առանձին հատորով Վարուժան, առանձին հատորով Սիամանթօ, առանձին երկհատորեակով Զոհրապ։ Եւ ամէն պարագային պիտի գրուի, որ Եղեռնի զոհ գացած են եւ այլն, այս շրջանին գործ են։ Երկու ինքնակենսագրական վէպ, մէկը Հրանդ Հրահանի «Իմ կեանքի վէպը» եւ միւսը Մկրտիչ Սարոյանի «Այրող յուշերը»։ Պարոն Մարութեանին կը դիմեմ իբրեւ վանեցի, որ այս մարդու մասին եթէ յաւելեալ տեղեկութիւններ կարենանք գտնել։ Ես էլ գիրք ունեմ, բայց ուրիշ գիրք չունի, եւ իր մասին ոչ մէկ այլ տեղեկութիւն ունիմ, մինչդեռ միւս հեղինակները, Օննիկ Փանիկեանը, Հրանդ Հրահանը եւ այլն ծանօթ անուններ են, իրենց կենսագրութիւնները կրնանք պատմել։ Ենթադրենք Մկրտիչ Սարոյանի պատմութիւնը, անշուշտ վանեցիական պատմութիւն է, կը վերջանայ Պաքուպայով, եւ Պաքուպայէն յետոյ ծովի ճամբով կու գայ Պաքու, եւ Պաքուէն պիտի գայ Հայաստան, եւ գիրքը այդպէս կը վերջանայ։ Բնականաբար Արամ Մանուկեանի կերպարը այնտեղ շատ բացասական է, բայց Արամ Մանուկեանը հանէ, Վանի ինքնապաշտպանութիւնը կ'արդարացուի եւ այլն, այդ ամբողջը թուրքերը վատ են, հայերը լաւ են, ատիկա շատ յստակ գիծ է։ Կայ նաեւ վէպէն անդին Լիւսի Թարգիւլի «Կոմիտաս» վէպը, ուր ամբողջ գլուխ մը կայ Եղեռնին մասին։ Ինքը 55-ին մահացած է, գիրքը տպուած է 56-ին յետ մահու, եւ Պարոյր Սեւակի «Անրի զանգակատունը», որ ինչքան գիտեմ քիչ մը ուշացումով լոյս տեսած է։ Այսինքն, տպուած է 55 թուականին, բայց կարծեմ թողարկուած է 60-61-ին։ Նորէն պէտք է ասիկա ստուգուի, որովհետեւ քիչ մը կեցած են, երբ որ յոյս կար, որ Թուրքիոյ վարչապետ Մենտերես առաջին անգամ պիտի այցելէ Խորհրդային Միութիւն։ Յետոյ Թուրքիոյ մէջ պետական յեղաշրջում եղաւ, Մենտերեսը ինկաւ, եւ քանի մը տարի պէտք է որ յաջորդ վարչապետ մը Խորհրդային Միութիւն այցելէր, անգամ որ արգիլուած էր, բաւականին ժամանակ եղած է, որ գիրքը վերադրակուի։ Ուրեմն սփիւռքահայ յուշագրութեան մէջ կայ, ուրեմն մը կը խօսի ու Մարտիրոս Սարեան այնտեղ է, կ'ըսէ. «Ես Մարտիրոս Սարեան չըլլամ ու ես գիրքը հրապարակ չհանեմ»։ Ու եւ այլն, այդ խնդիրները, որը ես ինչքան որ տեսած եմ, 60-61-ին որ գիրքի մասին սփիւռքահայ թերթերու մէջ ակնարկութիւն կայ, որ հրատարակութեան թուականը 59 է։ Բայց ինքը արդէն շատ աւելի մարդ կարդացած է «Անրի զանգակատունը», քան թէ որեւէ պատմագիտական ուսումնասիրութիւն։ Եւ ասիկա 65-էն 6 տարի առաջ է։ Ասիկա այդ իմաստով ենք, որ բովանդակային եւ ինչ որ շրջանակի մէջ արտօնել, չարտօնելու խնդիրը։ Կը վերահրատարակուի Հայաստանի մէջ 63 թուականին եւ ի վերջոյ Ֆրանց Վերֆելի «Մուսալերան 40 օրը» 64 թուականին։ Մկրտիչ Խերանեանի յուշագրութիւնը եւս այս ժամանակաշրջանին էր, երբ որ կը գրէի, որ տակաւին չէր վերադրակուած, նոր հրատարակութիւն ունի, բայց առիթ չեմ ունեցած կարդալու, անպայման կ'ընդգրկեմ «Երկար մի ճանապարհ», կարծեմ «Երկար մի ճանապարհ», ան ալ 64 կամ 65 թուականին տպուած գործ է։ Անշուշտ Կոմիտասի «Վերջին գիշերը» 56 թուականին, սա եւս իհարկէ կարեւոր Եղեռնի թեմա մըն է, ուր մենք Կոմիտասը կը տեսնենք, որ ձերբակալման պահուն եւ ոչ թէ այլ Կոմիտաս։ Պատմագրութիւնը իհարկէ նոյնպէս Զէյթունի 1062 թուականի ապստամբութեան 100-ամեակի հանդիսաւոր նշում, արտասահմանէն հիւրեր, հրատարակութիւններ եւ այլն, սա ամբողջ արդարացումն է արեւմտահայ ազգային ազատագրական պայքարին խորհրդային իշխանութեան կողմէ եւ 64-ին առաջին անգամ ըլլալով կարեւոր մաս է Երուանդ Սարգսեանի գործին, որ նաեւ ռուսերէնով ալ լոյս կը տեսնէ, ուր կը խօսուի մանրամասն ցեղասպանութեան վերաբերեալ, եւ կարծեմ մէկ երկու տեղ պատահմամբ գենոցիդ բառն ալ կը գործածէ, կարծեմ։ Ես առաջին անգամ հանդիպած եմ Մնացականեանի գործին մէջը, որ գենոցիդ 1964-ի, ցեղասպանութիւն բառը չի կայ, սկիզբը գենոցիդ է, յետոյ է, որ ցեղասպանութիւնը կը ստեղծուի։ Եւ Վերժին Սիվազեանի գործը, թէեւ ասոր արդիւնքը տարիներ յետոյ պիտի տեսնենք, բայց այդ շրջանին է, որ կը սկսի բանաւոր վկայութիւնները հաւաքելու խնդիրը։ Ուրեմն ամփոփեմ, դասակարգային մեկնաբանութեան նահանջ ազգայինի նկատմամբ այս հանգրուանին, ազգային ազատագրական պայքարի արդարացում, գլխաւոր յանցաւոր այլեւս միայն սուլթանական Թուրքիան եւ երիտթուրքերն են, հայ կուսակցութիւնները, նոյնիսկ եթէ ինչ-որ թերութիւն, յանցաւոր չեն ցեղասպանութեան համար, աւելի միայն քննադատութեան կ'ենթարկուին, կամաւորական շարժման քննադատութիւնը կը շարունակուի, իմպերիալիստական պետութիւններու հանդէպ սուր քննադատութիւն, բայց Ռուսաստանի հանդէպ աւելի մեղմ, քան նախապէս, եւ խոր մտահոգութիւն Թուրքիոյ մէջ պատմութեան կեղծման վերաբերեալ։ Եւ ասիկա մինչեւ խորհրդային իշխանութեան վերջաւորութեան մենք պէտք է պայքարենք, բացայայտենք իրենց սուտը, մինչեւ Միկոյանի հետ հանդիպումներու ժամանակ այս հարցը կ'արծարծուի, որ մենք պէտք է պատասխանենք եւ այլն կան։ Եւ յաջորդող տարիներուն մենք ունենք նաեւ այլախոհական շարժում եւ ինքնահրատները, թէեւ պէտք է ըսեմ, որ որակով անոնք շատ թոյլ են։ Եթէ համեմատենք, ըսենք, ռուսական ինքնահրատներու հետ, որոնք որակական մեծ տարբերութիւններ կու տային, այլընտրանք կու տային եղած պաշտօնական պատմագրութեան, մեզ մօտ աւելի շատ փոքր բրոշիւրներէ անդին չեն անցած, եւ ձեւով մը մեր մօտ երեւի քիչ եղած են մասնագէտներ, որոնք ժամեր տրամադրեն գրելու բան մը, որ գիտէին, որ պիտի չհրատարակուի։ Կ'ենթադրեմ ատիկա կարեւոր բան մըն է։ Արագ մը անցանք, 50-ամեակի մասին խօսեցայ, ես չեմ ուզեր շատ։ Բրեժնեւեան տարիներուն անշուշտ կը շարունակուին դանդաղ կերպով, ցեղասպանութեան թանգարանը կը ստեղծուի, հոս ինձ համար ամենահետաքրքրականը Մահարի այրուող այգեստաններու ճակատագիրն է, ուր պետութեան կողմէ արտօնուած գիրք մը կը հարուածուի ժողովրդական զանգուածներու եւ Մահարի ինչ որ պատճառով չսիրող մարդկանց դրդումով, որ եւ սա այլախոհական դրդում է, չէ՞։ Այսօր մեր հայ գրականագէտները շատ լուրջ պրոբլեմի առջեւ կանգնած են, որովհետեւ բոլորը բարձր կը գնահատեն այրուող այգեստանները, բայց որ այդ չէ մեր ուզած նարատիվը, որ պատմուի հայկական ցեղասպանութեան մասին, եւ այս վէպը տակաւին այդ բանին մէջ կը մնայ։ Գրականագէտներու շրջանակին մէջ շատ արծարծուած, բայց չանցնիր հանրութեան կողմ, երեւի իրենք անգամ գիտեն, որ եթէ այնտեղ երթար, հանրութիւնը աւելի բովանդակութեամբ հետաքրքրուած պիտի ըլլայ, քան թէ գեղարուեստական բանով։ Նոյն ձեւով արի հետ ունինք Վարդգէս Պետրոսեանի «Կրակէ շապիկը», որ իմ օրերուս էր, երբ որ ես Երեւան էի, այստեղ շատ մեծ բերանացի եղաւ, բայց Պէյրութի «Զարթօնք» օրաթերթը ամբողջ շարք մը ունի Հայաստանի հեղինակներ կողմ եւ դէմ, որոնք կը գրեն։ Տարի մը յետոյ Վարդգէս Պետրոսեանը կ'ըսէ, որ ինծի մուխս մարեցին, Ղարաբաղեան շարժումը սկսած, հիմա Թուրքիոյ հետ բարեկամութեան կոչեր կ'ընեն, որ Օպերայի հրապարակին վրայ, որովհետեւ շատ արագ կերպով այդ տարիներուն փոխուեցաւ, յատկապէս 1988-ի ամառէն յետոյ, երբ որ այդ նշանաւոր Գերագոյն խորհուրդի նիստը եղաւ։ Դեմիրճեանի անշուշտ ներդրումները գալէն յետոյ, խմբային այց յուշահամալիր, որ ինքը սկսաւ առաջին իսկ տարին, լռութեան րոպէի գաղափարը, բայց քանի հոգի կը յարգէ լռութեան րոպէն, ես չեմ գիտեր։ Կը գրուի թերթին մէջ, բայց օր մը չեմ տեսած, որ ուրիշ երկրի լռութեան րոպէին կը նմանի, Իսրայէլի կամ Թուրքիոյ մէջ Աթաթուրքի բանին, եւ երկու անգամ հեռուստացուցին ելոյթ ունեցած է ինքը, ուրեմն 75-ին եւ 85-ին, երկու անգամ փորձած է Մոսկուայի մէջ անցնել տալ, պաշտօնականացնել, 85-ին եւ 87-ին ձախողած է։ Լրիվ պատկերը չունինք, կարծեմ մէկ նիստին արձանագրութիւնը հրատարակուած է ռուսական կամ ադրբեջանական թերթի մը մէջ, որ բաւականին հետաքրքրական է, ուր ամէն աւելի իրեն տրամադրուածը KGB-ի ղեկավար Չեբրիկովն է, իսկ ամենաշատ դէմ դրուածը վարչապետն ու արտաքին գործոց նախարարն է, որ ցոյց կու տայ, որ KGB-ն կը հասնի, եթէ քիչ մը ձգենք, մեր գործը կը դիւրանայ, իսկ միւսները ոչ, Թուրքիոյ հետ մեր յարաբերութիւնները ամէն ինչէն գերիվեր են։ Այս շրջանին իհարկէ ահաբեկչութեան շարժումները կան։ Երկու առաջ որ կը դասախօսի այնտեղ եղաւ, դէ, ես քիչ մը դեռ բանի մէջ եմ, որ Ասալայի ետեւը կանգնած էր KGB-ն, թէեւ անձ մը որ կար, ըսաւ, որ ես ձեզի տուեալներ պիտի տամ, որ այդպէս է։ Բայց գոնէ Խորհրդային Հայաստանի մէջ այդ ամբողջը ճնշուած էր, բայց այնտեղ կային այսպէս սամիզդատ բանաստեղծութիւններ, չէ՞, Կապուտիկեան, Շիրազ եւ այլն, Լեւոն Էքմէքճեանի կամ Լիզպոնի տղոց, եւ որ ցոյց կու տայ, որ հասարակութեան մէջ այդ երեւոյթները եւս կային։ Առանձին երեւոյթ է Ջոն Կիրակոսեանի ֆենոմենը։ Դժբախտաբար այսօր, անկեղծ խօսինք, իր նպաստը մեծ չէ եղեռնագիտութեան մէջ, այսինքն, բայց ես կ'յիշեմ մանկութեան տարիներուն, դեռ Հայաստան չէի եկած, ինչ մեծ superstar-ի մը վերածուած էր, անգլերէնով ըսած celebrity մը վերածուած էր Ջոն Կիրակոսեանը, որովհետեւ իր այդ գիրքերը որ գրեց, ըլլայ «Բուրժուական դիւանագիտութիւն եւ Հայաստան» եւ «Երիտթուրքերը պատմութեան դատաստանին առջեւ», որ այդ տարիներուն, երբ որ ես դպրոցական էի, ինչ մեծ խանդավառութիւն էր եւ որոշակի երեւոյթ էր բարձր պաշտօնի վրայ գտնուող անձ մը այդպիսի թեմաներ կ'արծարծէր։ Եւ իհարկէ ֆիլմը «Նահապետն ու Ձորի Միրոն», որոնք նոյնպէս շատ ձեւով ընդհանրացուցին Եղեռնի թեման։ Կու գանք Ղարաբաղեան շարժումը, որի ընթացքին ի վերջոյ հնարաւոր եղաւ Գերագոյն խորհուրդի բանաձեւը անցընել։ Սուրէն Յարութիւնեանի յուշերուն մէջ կ'ըսէ, որ Մոսկուային առանց հարցնելու ըրինք։ Մարդիկ նշեն, որ որոշումէն քանի ամիս յետոյ տպուած է որոշման տեքստը թերթին մէջ եւ ոչ թէ յաջորդ օրը։ 1990 թուականին առաջին անգամ Հայաստանի մէջ եղաւ Հայոց ցեղասպանութեան մասին միջազգային գիտաժողով, եւ ես դասերէն փախելով կ'երթայի։ Ուսուցիչը հարցուցեր՝ «Արա Սանճեանը ո՞ւր է»։ Ըսեր եմ, որ կոնֆերանս գացեր է։ Ես էլ կ'ուզէի փախնելու գնալ, ըսի, վա, ուսանողը կարող է փախնել, ուսուցիչը չի կարող։ Եւ յետոյ իհարկէ հռչակագրի մէջ հակառակ իշխող ուժի ցանկութիւններուն ցեղասպանութեան ճանաչման հարցը մտաւ։ Հիմա չմոռնանք, որ ՀՀШ-ի ղեկավարութիւնը չէր ուզեր, որ ատիկա այնտեղ մտնէր։ Եւ բազմաթիւ նոր հրատարակութիւններ ու վերահրատարակութիւններ, նոյնիսկ սփիւռքահայ թերթերու, «Կարօտ» ֆիլմը այս շրջանին է, եւ ըստ էութեան վերջացուցինք։ Կարծեմ ասոնք մեծ մասամբ ըսի, խորհրդային իշխանութիւնները ցեղասպանութեան քննարկման ու ոգեկոչման նկատմամբ աստիճանաբար թոյլատու դարձան Երկրորդ համաշխարհային պատերազմէն ետք։ Հայոց ցեղասպանութեան ոգեկոչումը սահմանափակուած մնաց Խորհրդային Հայաստանի մէջ, շատ քիչ անդրադարձ Խորհրդային Հայաստանէն դուրս։ Խորհրդային իշխանութիւնները միաժամանակ արգիլեցին Հայոց ցեղասպանութեան ժխտումը։ Եւ ես կը կարծեմ, որ ասիկա, կը ներէք, շատ վիճայարոյց բան պիտի ըսեմ, հանգստացուց խորհրդահայ պատմաբանները, որոնք պէտք չունեն, այդ ճնշումներուն տակ չեղան, ինչպէս իրենց արտասահմանի բաներ, մասնակիցները անընդհատ հմտացնելու, զարգացնելու եւ այլն, որովհետեւ այդ ճնշման տակ չէին։ Այստեղ միակ խնդիրը ղեկավարութեան համոզելը, որ գիրք տպենք կամ չտպենք։ Ադրբեջանի մէջ ժխտողականութիւնը սկսաւ միայն 91-էն յետոյ։ Անկէ առաջ Ադրբեջանի մէջ անգամ մէկը չէր համարձակեր այդպիսի բան, ըստ էութեան, սամիզդատի ուղղութեան վրայ պզտիկ փաստ մը կայ, ինչ որ Աբխազիոյ մէջ դէպք մը եղած է, բայց անմիջապէս ճնշած են, բայց նորէն շատ վստահելի չէ, չեմ ուզեր ատիկա շատ ընդհանրացնել։ Եղաւ այսչափ։